Nyob zoo os, hnub no peb tuaj mus dob nplej na. Tsis yog mus dob nplej ho mus dob nroj nplej na yom. Hnub no peb muaj ntau ntau yam yuav ua ua ke, los mus seb hnub no peb yuav ua dab tsi thiab dab tsi rau nej saib na. Tuaj dob nplej hnub no, tshav ntuj kub tiag tiag. Tuaj na, leej twg nyob tom tsev tuaj peb dob nplej na. Xyoo no nplej tsis zoo pes tsawg. Coj nej peb mus de txiv kaum pias lawm, tab sis mas nyob mus ntsis siab saud. Tej no siav siav os. No daim nruab vog saum no. Saum no muaj ntsis tshav kub. No na, txiv kaum pias tsis paub tias nej puas tau noj dua tab sis mas xam lav kuv mas noj lawm qab heev li, noj thaum me nyuam yaus. Thaum ub mas nco qab tias noj mas noj tsis paub puas khawv li. Ub, cov siav siav nyob siab siab es, tas neb de li cas? Tshuav ib tauv tod thiab muab, yog muab tus pa tshum mas. Ub, tauv no laij os. Ub, de tauv no, ub, a, no laij ib tauv. Tsis pom khav tib sab pem no. Tsis qab tas, tuav lawm, tuav lawm. Txiv kaum pias ntxim qab tiag cov no. Puas qab, puas tau qab zib ne? Puas txi ncw? Txiv dab tsi no? Txiv quav ntswg. Txiv kaum pias. Cas koj tau tsis xav noj li os? Tuav, ntsim, tuav. Ua koj tas tsis xav noj a. Qab li qab. Cov no tsis tau noj dua tuav tiag, qhia saib yog txiv dab tsi no. Txiv kaum pias. Txiv ncuav pias ntsim, sim ua txiv ncuav pias rau ntsim le. Ncuav pias zoo cas ne hais? Tsis yog, ntsim koj puas paub ua ncuav pias rau le? Koj paub ua ncuav pias? Ncuav pias ua cas? Es tawg ncuav. Ua qab, qab zib sab plaws. Thaum me nyuam yaus noj tsis dhuav cov txiv no yom. Tom nyob Noom Hej yog muaj tom Naj Meem thaum peb mus de de na yom. Txiv kaum pias, txiv ncuav pias, qhov no peb tuaj noj txiv kaum pias ntawm ntug pas ntses. Tab sis mas tom no peb muaj ob tug phawj nyuj tom no coj nej mus saib. Peb tug li os. Ib tug no. Ntau tus paj kiv nyab loj loj. Tus no phawj nyuj sib nraus thav thai. Tshuav ib tug nyob no thiab. Tshuav ib tug nyob no thiab, tus no loj heev no. Ua, thav thai haib luaj li, tus no rog heev. Lub dab qos mas tiaj ntees thiab tus no. Tso dej rau dej tsis ntws. Tshuav ib tug pem no, pem no yog yug qaib yug os na. Cov no qaib os tseem tsis tau los tsev. Lawv cov pais thoob thiaj tas thiab thoob pais ze ze. Tus no kuj yog nyuj thiab, kuj yog nkauj tsawv thiab os. No peb cov nyuj sib nraus. Ob, lub neej nyob no khwv tab sis mas kaj siab kawg thiab na. Rog tiag tus no. Tus no nyuam qhuav pub tsis rog tsis tau npaum ob tug nram no. Ob tug nram no ces rog dua os. Qhov no yog cooj qaib. Tom no yog es mom qaib, niam tais cov poj qaib. Ob tug poj qaib no, peb tug no, peb lub tsev qaib nyob qhov no. Ces pas ntses ho nyob nram no na. Ces ho khi nyuj rau no. Ces peb tseem tuaj zom siab ntses thiab tuaj pub ntses me nyuam yaus ces peb de txiv kaum pias los noj. Nej muab kuv pob txiv tus tas na. Tsis qab yom. Tsis saud ces tshuav kawg tab sis mas nim no nyob siab zog de. No txiv neeb os, cov no na. Ntshe peb tsis tau noj, ntshe yog 20 xyoo no peb noj thaum peb tseem nyob Noom Hiaj xwb. Qab tas tas, tam no mas rov qab tau noj dua. Ua zoo tsam ib pliag nqos txhob muab nqos. A lais mas. Qab tseeb. Qab tshaj plaws, nws tsis qaub qaub, nws tsis qab zib, nws no nws xoob vam na, qaub qab zib. Hnub no tau noj ob yam txiv uas tsis tau noj dua los ntev no. Txiv kaum pias kuj noj ntev os. Qab tiag li os. Nws zoo no sab hauv no koj ntxau kiag nws muab tso qaub qab zib rau no qab heev. Tsam no niam tais cov qaib los coob tiag tiag li lawm. Twb cov tom zoo tua noj, lub caij no yog tias plis tom qaib lub caij no mas ib hnub tus pluag tus pluag, leej twg nyob nruab hlis lub caij los ib hlis ib hnub ib tug ib hnub ib tug. Thaum ub kuv ces noj cov me thav qaib me no tiag ib hnub ib tug ib hnub ib tug. Niam los tsis tau tas yog? Los tsis tau tas los? Tus poj dub dub cov plaub ci ci no zoo nkauj tiag, tus poj qaib thaib no. Os zoo nkauj tiag, pas tas nram yog qaib, cov no yog os, niam tais cov qaib os. Twb tso plhu liab. Peb es tu tu tom tsev nkaus peb cov plhu tsis liab mas no. Qhov no muab nws tso no nws tshiab tshiab yom. Cov os coob tiag. Os coob ntxim qab tiag, zoo nkauj zoo nraug plhu liab ploog. Ho cov plaub mas tsis hob. Saib na, neeg puv dej nej saib. Yuav los tshiab na. Tus no mas txawj saib loj. Zoo nkauj, zoo nkauj kub ntev na. Coj saib tus no. Tus no keej na. Tus no txawj txawj.